Mae Natasha yn cymeriad cryf iawn. Mae hi'n deallusol iawn sydd wedi gweithio yn galed gyda pob elfen o'r cwrs. Mis Ionawr, roedd tân yn y dre. Yr adeilad i gyd wedi diflannu, felly does dim gobaith rili a defnyddio y safle hwn. Ro'n i'n gallu ffeindio safle newydd, safle dros dro, felly tiwtor yn dod mewn yn y safle dros dro. Fi'n gallu parhau y cwrs yn y safle hwn. A wedyn, dyn wedi ffeindio safle nawr, safle presennol. Y peth sy'n sefyll allan mwyaf i mi yw'r ffaith bod hi fel dysgwr ddim yn ofn wneud camgymeriadau. Mae hi'n gofyn cwestiynau, gofyn am diffiniadau geiriau. Oedd e'n jyst yn hyfryd i weld oedolyn dysgwr yn wneud hynna. Y flwyddyn hyn, oedd rhaid i fi jyglo lot o bethau, achos pechonog Meithrinfa, rhaid i fi ddysgu lot am redeg busnes. Wedyn mae'n gwneud y cwrs ar un pryd, roedd yn heriol, ond mae'n werthu wneud. Llongyfarchiadau Natasha am ennill y gystadleuaeth.